أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда киназдаго баркула хъачӀакъасеб баракатаб рузман къо. Аллагьас нилъее дугӀа къабулалъун гьабеги. Хадуб бокьун буго бицине жакъасеб къоялъул, ахирзаманалъул унтабаздасан цояб унтилъун бугебилан абизе бегьула. Инсанасул ццин бахъин, гьеб ццималъул, ццин бахъун хадуб лъугьунел последствиябазулгиха. Бокьун буго бицине, иншаллагь, жинда Аллагьасул рахӀматалдасан бачахъаяб шайтӀаналъул цин гуккелаздасанги. ШайтӀан гӀемерисев чиясда ракӀалде ккезе бегьула, диналъул вацал, шайтӀан цоги-цогидал мунагьал гьарулеб гьаризе инсан тӀамулаго, гьеб ццин, инсанасул ццин бахъиналдейищ гъериямил букӀинебиланха. Нилъеца гьабула кинаб бугониги, Аллагьас нилъеда гьабугейин абулебщинаб жо букӀунарищха, гьаб кинабго гьабугейин абурабщинаб жо, цинги гьаб шайтӀан нилъеда гьабизабулаха. Кинниги нилъецаги гъоб жо шайтӀаналде тӀамулаха, шайтӀаналъ гьабизабунилан абун. ХӀакъикъаталдаги, диналъул вацал, нилъеда гӀемер бицунаги рагӀула, нилъеда бихьула, нилъеда лъазеги лъала, нилъ рижарав бетӀергьан вукӀинха. Цеве вахун вагӀза гьабулев чиясги, лекция цӀалулев лекторасги, цинги преподавателас, учителасги цин жиндаго лъазе ккола нилъ вижарав чи Аллагь вукӀин, хадуб жинца жидее вагӀза гьабулел, цинги дарс малъулел лъималаздаги бичӀчӀизабизе ккола жив вижарав бетӀергьан Аллагь вукӀинха. Гьединлъидал дицаго хӀаракат бахъила тӀоцебе дидасангоха, гьеле гьеб шайтӀаналъул цин гуккелалдасан къватӀив вахъизе вукӀинаха хадуб нужедаги малъила. Гьанже щиб жоха кколеб гьеб шайтӀаналъул нух, гьеб шайтӀаналъул порог, щиб гуккиха гьеб шайтӀаналъ нилъ гьеб битӀараб нухдасан, цинги къосинарулеб, шайтӀаналъ малъухъе хьвадизе тӀамулеб щиб нухха гьеб, щиб гуккел гьеб? Само собой гьеб букӀинарищха, диналъул вацал, ццин бахъин гӀедегӀи. Ццин бахъиналъ нилъее лъугьунел ругел последствияби нилъеда рихьулелги руго. Щайгурелъул гьеб ццин бахъин дида бихьулеб бугелъул тӀоцебе дилъго. Ва хадубги дирго диналъул вацазулъ, дирго гӀолохъабазул окружениялда бихьулеб буго гьеб ццин бахъинха. Нилъеда бихьулагури, нилъго цо данде ракӀариялда, окружениялда ракӀарун ругеб мехалда, спорталда гъорлъ букӀаниги, хӀалтӀи щагьарулел ругониги, нилъер ццималъул хехлъи, нилъер сабру гьечӀолъи ва нилъеца гьеб кинабго шайтӀаналде тӀамун толеблъиги нилъеда бихьулеб бугогури. Нахъеги цо-цо чиясда ракӀалде ккезе бегьула, ругогури зина, гьекъолди, мехтей, цоги-цоги мунагьалги ругогури гьеб шайтӀаналъ гьаризарулел инсанасда, гьеб инсанасул ццин бахъиналъ гьеб шайтӀаналъе букӀунеб жо гӀаги щибилан абун. Цинги кинан шайтӀаналъ гьеб гьабулеб, гьеб ццин бахъин шайтӀаналъ букӀиналъе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул рагӀиги бугелъул, ццин бахъин шайтӀаналъан бугин абурабха. Ва хадубги Ибну ХӀажар ал-Гьайтамияс абураб рагӀиги буго, щайгурелъулила шайтӀаналъ рачунила, тӀамулила ццин бахъине, щайгурелъул гьев битӀараб нухдасан къосинавизе вукӀине, ва гьев битӀараб нухдасан къосараб мехалъ, Аллагьасги гьев жиндасаго рикӀкӀад гьавулила. Аллагьасдаса рикӀкӀад гьавурав мехалъ гъов инсан гъов лъугьуна шайтӀаналъул контролалда гъорлъ вугев чилъун. ХӀакъикъаталдаги гьев ццин бахъиндал, ццин бахъиналъ цо гьунар гьабурав чи, нилъедаги вихьулаги ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго нигӀматалдаса вачахъулин вукӀевлъи. Гьеб нигӀматалдасан вачахъун течӀого, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев халкъалдаго гьоркьовги гӀодовегӀан вортизавула. Хадубги хал гьабе, диналъул вацал, гъов чиясул ццинги бахъун, гьесул кӀалдисан къватӀире рачӀунел къваригӀел гьечӀел рагӀаби, ццин бахъараб мехалъ абулел рагӀаби киналха рукӀине киназдаго лъала. Гьел рагӀаби записги гьабун, хадуб ццин гӀодоб буссиндал, гьагъавго чиясухъ гӀенеккизе кьунани гъосда букӀунеб хӀалалда гурхӀизе бачӀунаха. Гъосда ракӀалде кколагури, жинцагӀаги батиларо гьаб жо абураб, жиндир рагӀаби ратиларилан гьанилан ракӀалде кколагури гъосда. Гьеле гьеб мехалда, диналъул вацал, нилъедасан ратӀалъун унила гьел къваригӀел гьечӀел рагӀаби абиялдалъун нилъедаса ратӀалъун унила малаикзабигицинха. Малаикзаби, нилъеда сверун ругел малаикзаби нилъедаса ратӀалъараб мехалъ, нилъеда сверун рачӀуна щал? ШайтӀаби. ШайтӀабаца сверун ккола нилъ. Аварагасул заманалда, Муслимицаги Бухариясги бицунеб хӀадис буго, аварагасул заманалда кӀиго чи вукӀанилаха цоцалъ дагӀбадулев. Цояс цоясе абулеб букӀанилаха цӀакъ рекъоларел, бусурманчиясе рекъоларел рагӀабиха. Цин хъахӀлъун, цинги багӀарлъун лъугьун анила гъов кӀиего дагӀбадулев чиха. Цин бахъиналъ. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги аварагас абунила: «إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد». Жинда лъалилаха гьединаб гьеб рагӀи, гъов цин бахъарав чияс жинца абиялдалъун, гъоб кинабго цин гъов чиясда тӀасан унеб. Гьеб рагӀи жинда лъалил абулеб буго аварагас. Цинги гӀенеккун чӀун рукӀинарищха асхӀабзаби, щиб рагӀидайха гъоб гъодигӀан цӀакъ цин тӀаса инабулеб абун гӀенеккун чӀун рукӀинарищха асхӀабзаби? Аварагас абулеб буго цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», гьав цин бахъарав чияс «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» абунани, гьав чиясул цин тӀасан инила тӀубанго. Гьаб агӀузуялъул магӀна щиб, диналъул вацал, гьелъул магӀна буго, жинца цӀуни гьарулила Аллагьасдалъун, Аллагьасул рахӀматалдаса бачахъараб шайтӀаналдасан. Гъоб кӀиявго дагӀбадуясда рагӀичӀеб къагӀидаха гъоб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абураб рагӀи. Хадуб асхӀабзабаца гъоз кӀиясдаго бичӀчӀизабулеб буго: «أما تسمع ما يقول النبي صلى الله عليه وسلم», нужеда рагӀулеб гьечӀищилаха аварагас абулеб рагӀи? Гьебмехалдаги, жеги тӀадеги дагӀбадулаго гьас абулеб буго гъо дагӀбадулесха: «لست بمجنون», жив жундуца ккуралъун гьечӀила. Гъоб агӀузуялъул магӀна гьабулечӀищха, шайтӀаналдаса цӀуни гьабун, жив жундуца ккун гьечӀин абулеб буго гъосха. Гъосда рагӀулеб букӀараб къайдаха аварагас абулеб рагӀи. Гьаб аяталъул тафсир гьабулаго имаму Нававияс абулеб буго, гьеб бугилаха гьев чиясул жинда шаригӀатги исламги тӀубанго бичӀчӀичӀев чи вугила гьев. Гьанже гъоб, ва гьесдаги ракӀалде ккарав чи вугила гьев, тӀадеги абулеб буго жеги, гьев чи вугила гьединав чи жинда ракӀалде ккарав, أن الاستعاذة مخصوصة بالجنون. Гъоб агӀузу бахъи абураб жо гъоб хас гьабураб бугила цохӀо жинаса ккурав чиясдайилан амуха. Хадубги абулеб буго, гьев чи вугила жеги, لم يعرف أن الغضب من نزغات الشيطان. Гьев вугилаха жинда лъаларев чи, гъоб ццин бахъин шайтӀаналъул гуккел, цинги гъолъул мекъи тӀамиялдасан бугилан абураб букӀин лъаларев чи вугила гъов чиха. Щай-щайгурелъул, ццин бахъарав чиясда берда цебе бихьуларелъул щибго жо, цохӀо жиндаго данде дагӀбадулев чи гурогоха. Гьанже нилъеда лъала бихьула гури, жиназ ккурав чи тӀаде гъосде Къуръан цӀалулеб мехалъ, гъосул кинаб хӀал букӀунеб, кинаб чӀичӀиди букӀунеб гъосул, кинаб ахӀдей букӀунеб, гьабго хӀал букӀунила гьалав дагӀбадулев чиясулги. БатӀалъи гьечӀила гъозул. Гьединлъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», агӀузу бахъанани, гьаб бакӀалда гъосул ццин бахъин инила. КьучӀал тӀахьазда гӀалимзабаз абулеб буго, инсан вукӀунилаха кӀиго батӀи-батӀияб хӀалалда. РекӀелаб унти, цинги кӀиабилеб наслаждение, удовольствие букӀунарищха, гъоб хӀалалда вукӀунила инсанха. Мисалалъе, цо чиясул жакъад букӀине бегьула цо рохелха, цо удовольствие гьабулеб жо букӀине бегьула, букӀине бегьула цо рекӀел къварилъи, гьав къварид гьавун ватаниха цо лъицанигиха. Мисалалъе, инсан вакъун вугонани, кинал ругониги удовольствияцаги, кинаб бугониги телефон, машина, гӀарацалъ гъов чи чӀезавуларила, гӀалхул жанавар киниго вукӀунила гъов чиха. Ракъи гьеб бугин абулеб буго, диналъул вацал, кӀудияб рекӀелаб унтиха. Гьанже гӀалимзабаца гьелъие хӀикмат бицунаго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис бицунаго абулеб буго, кванирукъ гьеб бикьун букӀунила нилъер лъабго бутӀаялдеха. Одна третья часть тӀоцебесеб букӀунила нилъер квание бихьизабураб. КӀиабилеб одна третья часть букӀунила лъималъе бихьизабураб. Гьанже лъабабилеб одна третья часть сундуе букӀунеб? Гьеб букӀунила воздухалъе. Гьанже гьеб кванан хадуб нилъее бокьулаха кьижизе, бокьуларищха? Кьижун хадуб, цо кинаб бугониги цо удовольствие, наслаждение, гьеб бокьулаха нилъееха гӀемерисеб. Гьанже хизан бугев чини бичӀчӀила. Гьанже хизан гьечӀев чи кинаб удовольствиялда вуссун вукӀунев? Гьелъ, диналъул вацал, кинабго жо исламалда борцун рекъезе гьабизе ккола. Иблисалъ нилъеда малъулеб буго гьеб бакӀалдаги, гьелъ нилъеда малъула Аллагьас нилъее бихьизе гьабураб нухдасан къосин. Нилъеца гӀодоб буссин гьабунаниха рекӀелъ бахъараб ццин, нилъеца нилъедаго лъачӀого гӀодоб буссин гьабула, диналъул вацал, нилъеда тӀаде бачӀунеб балагьалъул бащалъи. Гьеб бащалъи нахъе чӀвалел нилъеца. Хал гьабунани, диналъул вацал, Дагъистаналда, жагьал нилъерго Дагъистаналда мисалалъе босанани, в большинстве случаев чӀвай-хъвай, цинги разводал, гьел гурел цогидал къварилъаби щиб сабаблъун кколеб бугеб? Гьеб гьелъие сабаб буго, диналъул вацал, ццин бахъин. Ццин бахъун хадуб абулел рагӀаби, гъоб хӀехьезе кӀоларел рагӀаби, гъолъ чӀвалев вуго инсанги, гъолъ абулел руго гъол развод кколел рагӀабигиха ццин бахъиналъ. Гьанже гъоб ццин бахъиналъе источник щибха бугеб? Гьеб бугин абулеб, диналъул вацал, гордыня, чӀухӀи. Гьеб бугила ццин бахъиналъе источник. ГӀадамазда гьоркьов цо кутакав чилъун хӀай. Гъосда кколеб буго живго гъов, данде дагӀбадуласе кутакал рагӀабиги абун, гъосдаги кьабун, гъовги вохун хадув жив кутакав чи вугилан абун. Гуро, диналъул вацал, гӀаксалда буго. Мисалалъе босани, нилъ киналго жакъад гьаб ракӀалда, киналго гьудулзаби, гьалмагълъи ругин абизе бегьулаха. Цо чияс цоясде цо задеть гьабулеб рагӀи абунани, кигӀан цӀакъ гъов чи гъосде хитулев? КигӀан ццин бахун нилъер гъов чиясда? Цо кӀудияв чияс гӀолохъанчиясе цо замечание гьабунани, гьав гӀолохъанчиясул кинаб хӀал букӀунев? Кьвагьун ун вукӀуна гъов ццинмалъ. Ле, гӀолохъанчи, дуе берцинлъиялъе мун лъикӀ букӀине бицунеб буго кӀудияс дуе малъараб. Нилъеда кӀолеб гьечӀо нилъер цинги жаниб бахъараб ццин гӀодоб буссинабизе, щайгурелъул, гьелдасанго бугелъул чӀухӀиги, шайтӀанги, гъоб минал жиннати ван нас, гӀадамазда гьоркьор ругелъул гъол жиналги, гӀадамазул жиналги гьечӀищха? ГӀадамазул жинал гъоз багъаризабула гъоб. Мун гьас абураб рагӀи хӀехьонищ вукӀинев, вилълъа гъов вухизе а. Гъодин гьусула гӀадамацагиха. Нилъерда гьоркьоб бищун лъикӀавлъун лъугьуна гьеб мехалъ, кӀалди-мацӀги бугев, цин къваригӀел гьечӀеб каламги гӀемер кӀалъалев чиха. عن عائشة عن أبي هريرة عن ابن عباس, гьеб лъабазасун бицунеб буго, رضي الله عنهم أجمعين: إن الرجل ليتكلم في غضبه بكلمة يهدم بها عمل 60 سنة أو 70. ХӀакълъунго чийила гьев кӀалъалилаха гьединаб гьеб каламалдалъун ццин бахъараб мехалъ. Жиндир 70 соналъги, 60 соналъги жинца гьабураб лъикӀаб гӀамал, гьелеб цохӀо ццин бахъун абураб рагӀиялъ жинца тӀаса инабулеб гьеб гӀамалха. Гьединаб гьеб калимаялдалъун кӀалъалев ццин бахъаралъун гьев чи. Рананищи 70 соналъ масжидалда какалги, ккунанищи кӀалалги, гьабунищи сайгъат, цинги садакъаги, кинабго лъикӀаб гӀамалги цохӀого цо ццин бахъараб махалъ, гьеле гьеб калимаялъ тӀаса росун унелха. Гьединлъидал аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда малъулеб бугогури, нилъ цӀунизе рукӀине гьеб ццин бахъиналдасан. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чияс гьикъидал: «علمني شيئا أعيش به في الناس». Дуца малъейилаха жинда, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жив гӀадамалгун лъикӀ вукӀунеб цо гӀамал малъейила жинда абураб махалъ аварагас абулеб буго, нахъеги абулеб буго гьавго чияс: «ولا تكثر علي», дуца жиндие гӀемераб жоги малъугейилаха жинда. Цинги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تغضب», дур ццин бахъугейила, цохӀого цо ццин бахъунгейила. Гьеб ццин бахъунгутӀиялъ мун вукӀунила гӀадамазда гьоркьов, цинги хӀал рекъаравлъунха. Хадубги гьав чияс абулеб буго: «ففكرت», цин жинца пикру гьабунила жив, ургъанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб рагӀи абун хадуб. «فإذا الغضب يجمع الشر كله», цинги батанилаха цохӀого цо ццин бахиналъ кинабго квешлъи данде гьабулеб, гьеб махалъ бичӀчӀанила жинда гьеб. ГӀабдуллагь ибн Мубаракида гьикъидалги: «اجمع لنا حسن الخلق في كلمة واحدة», дуца жидее данде гьабейилаха тӀабигӀат берцинлъи цохӀо калимаялда жанин абураб махалъ, гъосда гьединаб калима жидеда малъилин абун гьикъараб мехалъ, ГӀабдуллагь ибн Мубаракица абулеб буго: «اتركوا الغضب», нужеца цохӀого цо ццин бахъин тейила, гьеб мехалъ нужер тӀабигӀат берцинаб букӀунила. Гьанже доб «لا تغضب» абичӀищха аварагас? Гьеб абураб рагӀиялъе тафсир гьабулаго гӀалимзабаца абулеб буго, нуж гьеб ццин бахъунеб жоялде гӀагарлъугейила. Нахъеги гӀолохъаби, нуж ахӀараб бакӀалде, нужер гьоб бакӀалда ццин бахъунеб батанани, нуж гьоб бакӀалде гӀагарлъугейин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагьу ТагӀалас Къуръанда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «فإذا ما غضبوا هم يغفرون». Гьезул ццин бахъараб мехалъилаха, гьез тӀаса лъугьун толеб бугила. Гьеле гьел тӀаса лъугьун толел чагӀи ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръанда рехсолел руго, диналъул вацал. Аллагьасде тӀамун, зулму чиги тун, цинги гьеб зулмуги хӀехьон, сабруги гьабун чӀанани, цинги гьеб цӀакъго лъикӀаб буго. Гьанже гьалъул хӀакъалъулъ ХӀасан Басрияс абулеб буго гьадинан: «هو الرجل يظلم الرجل فلا يدع عليه ولكن ليقل». Жинда зулму гьабурав чияс жинца зулму гьабурасе зулмуялдалъун дугӀа гьабуге, кинниги гьес абе: «Я дир Аллагь, дуца дие кумек гьабе гьесда тӀад бергьине. Я дир Аллагь, дуца гьесухъа бахъе дие бугеб хӀакъ. Я дир Аллагь, дуца пардав гьабе дидаги досие бокьаралдаги гьоркьобе», амун ва гьелда релълъарал рагӀаби абилила гъо жинда зулму гьабулав чиясе. ХӀасил гьабун, БетӀергьан Аллагьас нилъ ахӀулел руго сабру гьабиялдеха, ццин бахъиналда аскӀоб сабру гьабиялде. ХӀасан Басриясги нилъ кантӀизе гьарулел руго, диналъул вацал, нилъеда зулму гьабуравгун къеркьечӀого, дос жинда гьабураб зулму БетӀергьан Аллагьасдасан тӀалаб гьабиялдеха. Хадубги Къуръанда абулеб буго Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «والكاظمين الغيظ». Ай, жодоца ццин ккурал чагӀи, ккун чӀезабурал чагӀи. Гьел рехсолел руго Аллагьас Къуръаналдаха. Гьединлъидал гьел чагӀи жидеца ццин къучӀарал, ай, гӀодоб биччазабурав, цинги дагӀбадуласе бецӀизе ресги букӀадго, Аллагьас доб дуниялалда гьев чиясе хӀадурун букӀунилаха батӀиябго даража. Мукъатилица абулеб буго, Аллагь жиндаса разилъаяв Абу Бакариде цо чи цо чанго нухалда кӀалъанилаха, хьамиялъул рагӀабаздалъунха. Салат-салам лъеяв аварагги аскӀов вукӀанила. Аллагь разилъаяв Абу Бакарги вукӀанила вуцӀцӀун чӀунха, гъос жинде хьамулеб жоялде вуцӀцӀун чӀун вукӀанила Абу Бакар асхӀаб. Ахиралдаги Абу Бакарица дов чиясде тӀадеги вахъун данде рагӀи абунилаха. Салам-салам лъеяв аварагги тӀаде вахъанила гьеб мехалъ, авараг, Абу Бакр асхӀаб вахъараб мехалъ. Цинги Аллагь разилъаяв Абу Бакарица абунила: «Я Аллагьасул Расул, гьав чи диде хьандана, дица щибго жого абичӀо, мунги кӀалъайчӀоха. Ахиралдаги дун досдехун кӀалъайдал, мун тӀаде вахъана гурищила», – абун. Ай, мун тӀаде вахъиналъе хӀикмат щибилан гьикъулеб буго Абу Бакр асхӀабас аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Салат-салам лъеяв аварагас жаваб гьадин гьабулеб буго: «Мун кӀалъайчӀого чӀаравгӀан заманаялъ дуе гӀоло гьев чиясе жаваб гьабулев малаик вукӀанила. Мун кӀалъайдал малаик нахъе анила, малаикасул бакӀалда шайтӀан кӀалъанила гьеб бакӀалда. Цинги дунги тӀаде вахъанила гьеб мехалдалин», – абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. МугӀаз ибни Анасдасан бицунеб аварагасул хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه», щив чи вугониги жиндир ццин контролировать гьабизе кӀварав чи, ццин гӀодобуснабизе кӀварав чи, гъоб билълъанхъизабизе кӀолев вукӀадгоха. Ай, гъов дагӀбадулесда гъоб билълъанхъизабизе кӀолев вукӀадго, «دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة». Доб гӀарасат майданалда къиямасеб къоялъ дол гӀадамал рахун чӀараб бакӀалда ахӀи балила гъов чиясе ТӀадегӀанав Аллагьас, гъов тӀаде вахъине гьавулила ва хадуб бокьаралгӀан хӀуругӀинал тӀаса рищизе ихтияр кьолила гьав чиясеха. Хадубги Абу Гьурайратас бицараб хӀадисалда абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ليس الشديد بالصرعة», кутакав чи кколарилаха жив гугарун, цинги къуваталдалъун цогидасдасан бергьарав чи, кутакав чи кколилаха хӀакъикъаталдагиха жиндир ццин бахиналда аскӀоб жиндир ццин контролировать гьабизе кӀварав чи. Хадубги гьевго Абу Гьурайратасан бицунеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила, аварагасда абунила цо чиясха: «أوصني», дуца жинда васият гьабейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьав чи балагьун чӀун вукӀинарищха цо кӀудияб аварагас гьесие васият гьабиялда балагьун чӀун вукӀинарищха гьавги? Аварагас щиб абулеб буго? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تغضب», дур ццин бахъунге. Гьеле гьеб цохӀого цо гьитӀинаб рагӀи буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьасе васиятха. ЦохӀого цо ццин бахиналъ аварагасда лъалелъул кӀудияб васият кколеблъи гъобха, гӀемераб жо гъолъ, гъолъул последствияби кинал рукӀунелалиха. Хадубги чанго нухалъ такрар гьабулеб буго аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьас, нахъеги чанго нухалъ аварагас абулеб буго гъосие: «لا تغضب، لا تغضب», дур ццин бахъунгейилаха. Гьав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀудияв асхӀаб вукӀана МугӀавият абунха. Гьесулги руго берцинал рагӀаби гьеб ццин бахиялъул хӀакъалъулъ абурал: «ما غضبي على من أقدر عليه وما من لا أقدر عليه». Нилъерго рагӀабаца абунани, щайилаха жиндир ццин бахизе кколев гьединав гьев чиясда, жинда хӀал кӀолеб букӀаго, гьев чи гьеб мунагьалсанги, гьеб къваригӀел гьечӀеб жоялсанги чӀезавизе вукӀине кӀолев чиясда тӀад щайилаха жиндир ццин бахизе кколеб? Ва гьединго жиндир ццинги, ццин щайила бахизе кколеб? Жинда гьев чи чӀезавизеги кӀоларев, гьесда тӀад жинда бергьенлъи босизе кӀоларев чиясдаги щайила жиндир ццин бахизе кколеб? Гьанже жиндир зулму, зарал, макру, хӀилла бергьарав чи, диналъул вацал, вугонани, гьесул къабихӀал пишаби, гӀамал бегьула загьир гьаризеха. Гьелъул хӀакъалъулъ саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «اذكروا الفاسق بما فيه كي يحذره الناس». Нужеца фасикъав чи рехсейила гьесулъ ругел гӀамалал пишабаздалъун, гӀадамал гьесдаса цӀуниялъе гӀолоян абун. Гьанже гьединлъидал, диналъул вацал, нужги тӀаса лъугьа, муъминзаби, нужеда зулму гьабурав чиясда. Гьанже нуж нахъги рилълъа Аллагьасул нухалда, нужеда Аллагь тӀаса лъугьина къиямасеб къоялъха. ТӀадегӀанав Аллагь вукӀиналъе гӀоло, диналъул вацал, мунагьал чуриялъеги тӀаса лъугьиналъеги агьлулъунха. Хадубги ахиралда гӀемерисеб квешлъи, диналъул вацал, рагӀудалъун букӀуна. Инсанасул мацӀ жибго гьитӀинаб жиндалъун гьабулеб, цинги мунагь кӀудияб бутӀалъун кколелъул, Аллагьас цӀунизе тавфикъ кьеги тӀоцебе диеги, хадуб МухӀаммадияб умматалъеги, гьеб мацӀалдасанги, гьеб ццин бахи гӀедегӀиялдасанги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.